Зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, иацы ааха ӷәӷәа иоуит азинхьчара аструктура мацара акәымкәа, аҳәынҭқарра, ажәлар зыхьчараны иҟоу аструктура, ажәлар ирхаҵгылараны иҟоу анаплакы иаха, иацы, иацтәи амш иақәмақарит, ишакәымгьы ирызныҟәеит. Раԥхьаӡа иргылан, ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, иацы дара азинхьчара структура рхаҭарнакцәа ачҳара ӷәӷәа аазырԥшыз, аҿарацәа, аҷкәынцәа макьана зыхшыҩ мшәыц рыласра раназшьаз, егьа иахәҭам раҳазаргьы, иакәымла ирызныҟәазаргьы, ачҳара ӷәӷәа ҟарҵеит. Иацы иҟалаз, уи Аԥсны ааха ӷәӷәа анаҭеит. Иахьа ижәбоит, телехәаԥшралагьы иахьа ижәбазар акәхап, нас ари нҭыҵгьы ицоит ажәабжь. Аҳәамҭа иҟарҵо уиоуп, иахьа Аԥсны аҭагылазаашьа аҭышәынтәалам, нас ижәбоит, аԥхынра агәҭа ҳҭагылоуп. Ара аҭынчра ыҟоуп ҳәа иаарц згәы иҭаз ажәларгьы маҷк агәшәара раҳҭеит, иҟалап ирацәаҩнгьы мап ацәыркыр. Уи Аԥсны, нас ишырҳәо еиԥш, авторитетгьы аахамоуп, Аԥсны аекономикагьы ааханаҭоуп. Иахьа нырцәи-аарцәи ҳаицәажәо ҳҟалоит ҳәа шәаргьы шәгәы иаанагомызт, саргьы сгәы иаанагомызт. Ари ҳазегь ҳгәы иалоуп. Ҳара џьаргьы қәылара ҳамцеит, иҳахьчеит ҳаԥсадгьыл, ҳхәышҭаара, ҳҳәынҭқарра имҩаԥнаго аусқәа аҵагылара ҳалшеит. Ҳара ҳаҵкыс еиҳау жәларлагьы, хыԥхьаӡарагьы ҳара ҳауаажәлар рымч, рыхшыҩ, реизакра иабзоураны иахьа Аԥсны ахы иақәиҭуп ҳәа адунеи иахыҩыз ҳнапала иацтәи амш ахьы азхьаԥшрахь ҳхы ҳархеит ԥыҭҩык. Ари баша иҟалаӡом, ари ҵаҵӷәыдаӡам. Ари иамоуп адац, ари иамоуп аԥашә. Араҟа иҟоуп аидеологиа. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рацәоуп. Ҳарҭ ҳазламаҷу ала, ҳарҭ зегьы ҳнапы инеибаркны, аҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Иҟоуп агәҭакқәа, зегь бзианы иҟаҳҵеит ҳәа ҩышықәса рыла иҳазҳәаӡом. Аха иубартә иҟоуп аҭагылазаашьа шаҽаԥсахыз. Аха изымбарц зҭаху урҭгьы ыҟоуп. Абри зегь ҳазхәыцыр, абри зегь уаҩҵас ҳахаҵгылар, ҳаԥхьаҟа арҭ амшқәа рҿы зегь ҭышәынтәалан иҟалоит ҳәа сзышәаҳәаӡом. Аха ҳаидгылара иабзоураны иаангылатәуп абарҭ ахҭысқәа зегьы. Агьырахь, еиҭах исҳәоит, азакәан ишахәҭоу ала, дасу иара итәы иоуеит.